Ya, kam si darat denga, gelah ku bas kam, gelah sibenaken kebaktianta. Sorry, sorry. Enggak ada. Tadi kita ketawa. Kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penjelasen ras penambahen i bas momonta minggu enda. Si pemena, liturgi kebaktianta minggu enda, emkap Minggu Kerja Rani, i bas buku liturginta, subuk buku liturgi ngawan perpulungen, bage pe buku liturgi pertua diaken, halaman 103. Si peduaken, Majelis Runggun tetap mempersingeti kita i bas peningkatan penebaran virus COVID-19. Mari tetap sipatuhi protokol kesehatan i bas kita ngelakoken kegiatan-kegiatanta. Budayaken make masker dua lapis, mencuci tangan alu sabun ntah pe maba hand sanitizer, menjaga jarak, menjauhi kerumunen, ras membatasi mobilitas. Si peteluken, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugatan lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita, Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si adapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalan hukum enda. Si peempatken, pindah keanggotaan. Si pemena, pindah keanggotaan kekelengenta keluarga Weli Tarigan, anggota Perpulungen Jabu-Jabu Sektor Telu ku GBKP Runggun Ciledug, Klasis Jakarta Banten, terhitung mulai tanggal 31 Oktober tahun 2021. Pindah keanggotaan si peduaken, emkap kekelengenta keluarga Immanuel Bangun, anggota Perpulungen Jabu-Jabu Sektor Telu ku GPdI Antiokia Tebet, terhitung mulai tanggal 31 Oktober tahun 2021. Si pelimaken, momo si pemena kebaktin pemasu-masun. Kebaktin pemasu-masun kekelengenta Leni Windasari beru Milala, AMD, anak turang seninanta pertua Bapa Febri Milala ras Nande Febri beru Ginting, anggota GBKP Runggun Jalan Singamaraja Pematang Siantar, ras Jastri Mei Saragih, SP, anak turang seninanta almarhum Sintua Jamansur Saragih ras Sintua Murni beru Perangin-angin, anggota GKPS Pematang Purba Dolok. Kebaktin pemasu-masun ilakoken i bas wari Jumat tanggal 12 November tahun 2021, ibenaken pukul 15 WIB ntah pe jam 3 karbun ingan i gerejanta enda. Si peenemken, periodisasi pengurus perpulungen jabu-jabu. Rikutken periodisasi pengurus perpulungen jabu-jabu i bas masing-masing sektor enggo berakhir. E maka ipindoken gelah masing-masing sektor erbahan pemilihen pengurus perpulungen jabu-jabu periode 2019 seh 2024, janah gelar-gelar pengurus terpilih enggo min seh ku BPMR si melawenna i bas kebaktian minggu enda. Pembekalen man pengurus PJJ si terpilih ilakoken i bas wari Jumat tanggal 5 November tahun 2021, ibenaken pukul 15 WIB ntah pe jam 3 karbun seh dung, ras wari Sabtu tanggal 6 November tahun 2021, ibenaken pukul 16 WIB ntah pe jam 4 karbun seh dung i gerejanta enda. Pelantiken pengurus PJJ periode 2019-2024 ilakoken i bas kebaktin Minggu tanggal 14 November tahun 2021, janah persikapen pelantiken ibahan i bas wari Sabtu tanggal 13 November tahun 2021, ibenaken pukul 17 WIB ntah pe jam 5 karbun i gerejanta. Si pepituken, rikutken usulen janah keputusen sidang majelis runggun gerejanta kerna pelaksanaan kebaktian anak-anakta KAKR ilakoken alu tatap muka terbatas. Si ilakoken i bas minggu si reh, tanggal 7 November tahun 2021. Erkiteken si e, maka kenca dung kari kebaktian enda ipindo man pengurus KAKR, guru KAKR, seksi KAKR, BPMR, pandita, guna ercakap-cakap nikapken persiapen pelaksanaan kebaktian KAKR-ta i bas minggu si reh enda. Si pewaluhken, pengendesen kerna persembahen kerja rani i bas tahun 2021 enda ilakoken i bas wari enda i bas kebaktin kenca dung kari pertoton sapat, ipandu protokol arah panitia. I bas kerja rani enda, siidah radu ras jenda melala buah-buah bage pe sayur-sayuren, enda kari enca dung kebaktin idayaken panitia man banta, ntah pe ilelang panitia man banta, janah senna kari masuk ku bas kas pendapatan kerja raninta. E maka mari dage, muat bagin kita kerina, soal hargana kari panitia nentukenca. Sipesiwahken. Sue ras program diakoninta, e me mbere penghargaan tah pe motivasi man anak-anakta mahasiswa, e maka man banta si anakta mahasiswa si ndatken IPK 3,60 gelah ipesehndu man BPMR si melawenna enggo seh i bas wari enda. Janah pengendesen penghargaan enda ilakoken i bas minggu si reh, tanggal 7 November tahun 2021, siadiri si bersangkuten, rikut pe idampingi masing-masing orang tua. Sipesepuluhken berita ceda ate. Enggo idilo Dibata kekelengenta Nini Ribu Febri Sembiring, ntah pe orang tua nande pertuanta Bapa Febri Sembiring, i bas wari Rabu tanggal 27 Oktober tahun 2021, janah acara adat ras penguburen enggo ilakoken i bas wari Jumat tanggal 29 Oktober tahun 2021 i Perbaji. Kerna ngapuli sitimai momo selanjutna. Sipuluh-sadaken, enggo terpilih Badan Pengurus Moria Runggunta periode 2020-2025, emkap, Ketua sada, Nande Ema Beru Ginting, Ketua dua, Nande Nerpa Beru Ginting, Sekretaris sada, Diaken Nande Marcel Beru Ginting, Sekretaris dua, Nande Ekin Beru Penjaitan, Bendahara sada, Nande Clara Beru Sembiring, Bendahara dua, Nande Kalosa Beru Saragih, Pembantu Umum, Nande Roy Beru Sembiring, rikut pe ras seksi-seksina. Pelantiken ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 7 November tahun 2021, janah persikapen ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 6 November tahun 2021, ibenaken pukul 17 WIB ntah pe jam 5 karabun i gerejanta enda. Enda momo man banta i bas minggu enda. Selamat mengikuti kebaktin, Tuhan si masu-masu. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, si mpartuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita, Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man baNa. Mari dage, arah kebaktianta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukur. Sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangen." Mari radu ras kita kerinana tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 217 ayat 1, 2 ras si peempatken. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Yesus Kristus si pengasup kita mempersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna kekelengen Tuhan man manusia. Daramilah kai si ngena ate Tuhan. Epesus 5 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 459, ayat 1 kari seh si peteluken. Perpulungen kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti, tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mempersembahkan pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri, si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 444, ayat 1 ras 3. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 417 ayat 1 ras 2-ken. Kami asa bancina tedis kerina. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina, "Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 500 ayat 1 ras si peduaken. Seh kita ngoge Kata Dibata, bagian si pemena, ibuat i bas 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 7. 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 7, bagenda katana. Hiskia Raja Juda. Kenca 3 tahun Hosea anak Ela jadi raja Israel, Hiskia anak Ahas jadi raja i negeri Juda. Tupung e umurna 25 tahun, janah dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Nandena Abia anak Sakaria. Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras nini Raja Daud nai. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu, iripukkenna tugu-tuguna, ras itabahna gana-gana Asera. Nipe tembaga si ibahan Musa nai pe si igelari Nehustan, e pe iripukkenna, erkiteken seh ku bas paksa e, bangsa Israel tetap denga nutung kumenen guna pehagasa. Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bali ras Hiskia, subuk ope denga paksa e ntah pe kenca si e. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna, tapi alu metenget iikutkenna kerina undang-undang si enggo ibereken Tuhan man Musa. E maka Tuhan nemani ia, janah erkiteken si e sangap ia i bas kai si idahina. Berontak ia ngelawan Raja Asur dingen la ia nggit talu man bana. Si barenda bagian si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipabulat ukurta guna ngaloken kerna Kata Dibata ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji, sembah ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan, Bapa si mada kegeluhen kami, Bapa si tetap setia engkelengi perdalanen geluh kami si tep-tep wari. Bujur ikataken kami man baNdu, Bapa, i bas kerina kuasa ras keleng ateNdu. I bas sada minggu si enggo banci bentasi kami, seh i bas wari Minggu si badia enda pe. Banci ka ipepulungndu kami mulihi tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Muji ras mpermuliaken Kam, arah kerina ende-enden pujin kami, bage pe arah pertoton-pertoton kami. Begiken aloken Kam kerina puji-pujin e, Tuhan. Jadi sada kemulian i adep-adepen Tuhan. Bage pe maba kemalemen ate i bas pusuh kami. I bas paksa enda pe, i bas kebaktin enda, kentisik nari sura-sura kami ngaloken sada bagin arah kataNdu. Ipeteruk kami pusuh kami, janah erpengarapen kami nandangi Kam, gelah kuasa keleng ateNdu e si tuhu-tuhu erkuasa i tengah-tengah kami, demi pusuh, demi ruangen enda, alu KesahNdu si Badia. Gelah tangkas kataNdu e ialoken ras iangkai kami. E maka alu si e, Tuhan, ipelimbaruiNdu kami, guna ngelakoken si mehuli si ngena i akap Kam, reh ngasupna kami nggeluh bagi sura-suraNdu. KemahenNdu si nehken kataNdu, Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Kam si ngajari, Kam tuhu-tuhu si ngelayasi gelah ngasup ia nuriken kataNdu e bagi si isurakenndu, isehkenndu man kami kerina si pulung enda. Enda toto ras pengarapen kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi kata Dibata man banta i bas wari enda, ibuat i bas Kolose 3 ayat 10 seh ayat 11. Kitab Kolose 3 ayat 10 seh ayat 11, bagenda katana. Janah genduari enggo ipakekenndu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipelimbarui Dibata, si njadiken kam merikutken tempasna jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka lanai bo erndobahen kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Sekit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. Terjeng jenda kerna bahan khotbahta enda. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ya, bujur. Enda sada keriahen si mbelin bas kami bas paksa enda. Selama kami jalan Sisingamangaraja enda, enggo piga-piga kali kami muba kebaktin enda mesin teremna kita i bas kebaktin Minggu biasa. Dem kal kita kerina kuidah e, lanai bo lit protokol kesehatan e. Telu, empat, lima, lit ka si lima sada kursi. Te kami ngatakenca, mudah-mudahan wari enda jadi suari dem keriahen ukur si maba pasu-pasu i bas gerejana, bage pe i bas jabunta sekalak-sekalak. Ya, tuhu-tuhu COVID-19 banci terlewati kita, terbentasi kita alu tetap setia ndalanken protokol kesehatan, pake masker setia i bas kebaktin enda. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas paksa enda tetap ibuat kami i bas tema minggunta i bas wari enda, e me Minggu Reformasi. Iketken kami kari ras kerja rani si rayaken kita i bas paksa enda. E maka si jadi tema man banta nina kegeluhen si mbaru. Ngerana kita kerna reformasi berasal dari kata re bage pe formasi. Re artina berarti pembentukan, kembali, ntah pe kembali kepada dasar. E maka reformasi format yang sudah ada. E maka reformasi berarti, ngatakenca berarti kembali kepada formasi yang sudah ada. Dasar, palas, bage me istilah. E maka reformasi gereja, latar reformasi gereja, adi Martin Luther ngatakenca kembali kepada Alkitab. Sebab e me kerna dasar pengajaren kegeluhen kalak si erkiniteken. Kembali kepada Alkitab. Itulah dasar kehidupan kita. Janah i bas paksa enda pe kita iajari, ipersingeti, uga gelah ngasup kita ngukurken perdalanen kegeluhenta, kai-kai si jadi dasar kegeluhenta i bas kita ndalani kegeluhenta enda. Tuhu-tuhu kin formasi ntah reformasi, ntah pe kembali kepada dasar, ntah pe Pustaka Si Badia e tetap denga si jadi dasar kegeluhenta, ntah enggo nge kerna perkembangan zaman kegeluhen doni, ntah pe dibata-dibata doni enda si bahan jadi dasar i bas kita ndalani kegeluhenta setap-tap wari. Adi sinin kerna kegeluhen bangsa Israel ntah pe bangsa Juda i bas bahan ogenta, i bas paksa enda, i jenda kerna kegeluhen Raja Josia. Ia tuhu-tuhu mengarahken bangsa e kembali kepada, ya, pengajaran yang benar i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Sope lenga Raja Josia, Raja Hiskia, ia banci sikataken memimpin bangsa Israel i bas paksa si e, bapana Ahas tuhu-tuhu mabai bangsa e bagi si la ngena ate Tuhan. Nembah dibata-dibata si deban, mbangun kerna ingan sembah-sembahen Baal i bas tengah-tengah bangsa Israel, ntah pe bangsa Juda i bas paksa si e. E makana kehadiren Josia, tuhu-tuhu si pertama i jenda, e me mabai ia perubahan i tengah-tengah bangsa Israel, ia i ja i bas paksa si e ia ngeradasken kerina sembah-sembahan si lit i tengah-tengah bangsa Juda. I bas ayat 3 si nini jenda, Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras ninina Raja Daud. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu, iripukkenna tugu-tuguna ras itabahna gana-gana Asera. Tuhu-tuhu perubahan total ilakoken kerna Raja Hiskia i bas paksa si e. Baru si peduaken si ilakokenna i bas paksa si e, ia jadi contoh ras teladan i bas ia erbahan perubahan. Mon-mon da kam kita enda nggeluh, ingin kita membuat suatu perubahan, ingin temanta e berubah min kegeluhenna bagi sura-sura Tuhan, bagi si ngena ateta, tetapi mon-mon kita sendiri tidak mau ikut di dalam perubahan itu. Terjeng ngerana ngenca mon-mon kita. Misalna bagi anak-anakta, kita selaku bapa, selaku orang tua, robah min kam nakku, bagenda min ban nakku. Tetapi kita sendiri tetap dengan gaya hidup yang sama, i bas kita ndalani kegeluhenta. Tetapi Raja Hiskia i bas paksa si e, tuhu-tuhu ncidahken bahwa sembahlah Dibata, lanai man sembahen dibata-dibata si deban nina. Ia sendiri jadi pelaku utama. Ia menjadi orang terdepan i bas paksa si e, guna muji ras mpermuliaken Tuhan. E makana i bas ayat 5 i jenda ikataken, Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bali ras Hiskia, subuk ope denga paksa e ntah pe kenca si e. Me luar biasa. Berarti tuhu-tuhu ia adalah orang yang mau melakukan, banci sikataken menjadi contoh i bas paksa si e, i bas kegeluhenna. Baru si peteluken i bas kegeluhen Raja Hiskia i bas paksa si e, labo terjeng arah babah, labo terjeng pengerana, ia muji ras mpermuliaken Tuhan. I bas ayat 6 ikatakenna i jenda, ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna, tapi alu metenget iikutkenna kerina undang-undang. Mon-mon kita enda da kam, put ngeranai, ngajari, tetapi di dalam perbahanen, sikap ras tingkah lakunta, mon-mon labo sidalanken kerna kata si ibelasken kita. Tetapi Raja Hiskia i bas paksa si e tuhu-tuhu patuh. Dia menjadi pelaku firman. Ia menjadi pelaku undang-undang i bas paksa si e. Bage me ia. Jadi, labo hanya sekedar seremonial yang dilakukan Raja Hiskia, tetapi dalam sikap ras tingkah lakuna pe tuhu-tuhu teridah kerna kinitekenna. E makana arah si e kerina kai si terjadi i bas kegeluhenna, ipasu-pasu Tuhan ia. Kesetian Raja Hiskia labo terjeng i bas keriahen ukur, labo terjeng i bas kemalemen ate si bagi sura-surana si terjadi i bas geluhna, la. Tetapi sangana ia sakit pe, tetap ipuji ras ipermuliaken Tuhan. E makana sangana Dibata ngatakenca man bana, "Enggo nandangi seh warina kam mate," nina. Megogo atena. Ertoto ia man Tuhan, e makana erpuasa ia. Janah kai si terjadi? Tuhan memperpanjang umur Raja Hiskia 15 tahun. Si e kerina banci terjadi perban kai? Hanya karena iman. Kinitekenna man Tuhan, kesetianna man Tuhan, i bas ia ndalani kegeluhenna. E makana seh ku bas bahan khotbahta pe i bas paksa enda, i jenda ikatakenna man banta nina, "Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru si tetap ipelimbarui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasna si nina." janah genduari. Ertina i jenda isuruh kita guna mengenal diri kembali, mengevaluasi diri, mengingat kembali. Apakah kita benar-benar sudah diperbarui i bas kegeluhenta ntah la? Kekristenenta i bas wari enda, i bas paksa enda, enggo nge tuhu-tuhu kekristenan yang benar-benar takut akan Tuhan, kekristenan yang sudah diperbarui di dalam Tuhan, hidup dalam kehidupan yang baru, ntah terjeng babah denga nge mon-mon kerna kekristenan si lit i bas kita. E maka nina i jenda, janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Apakah manusia yang baru itu enggo tuhu-tuhu sipake i bas kegeluhenta? Adi enggo tuhu-tuhu sipake, berarti harus nyata, teridah i bas perdalanen kegeluhenta, me bage min. E maka nina i jenda, kam genduari manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru. Diingatkan kembali bagaimana manusia yang baru berarti hidup dalam, ya, jalur kebenaran, hidup di dalam patron kebenaran i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Lanai bo kerna keinginan dagingna ibabakenna, lanai bo kerna sura-sura dunia enda si ikutkenna, tetapi bagaimana hidup dia erkemalangen man Tuhan i bas ia ndalani kegeluhenna. Kalak si enggo ipelimbarui ningen e berarti benar-benar menjadikan Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Erpengendes man Tuhan katawari paksa pe. Kai gia si terjadi i bas kegeluhenna, tuhu-tuhu Dibata jadi Dibatana, lanai bo lit jadi dibata-dibata si deban. Tetap ukurna bahwa di dalam Tuhan aku mampu menghadapi segala sesuatu. Lit keriahen, lit kemalemen ate ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas ia ndalani kegeluhenna. E makana i jenda nina ndai, tujunna e me gelah itandaindu alu serta Tuhan. Berarti pengenalan Tuhan yang benar, berarti si e ngatakenca mpetetap ukurta guna tetap ernalem erpengendes man baNa i bas kegeluhenta. Tetap kin ukurta adi enggo Dibata ras kita. Bage me ia. Tidak ragu lagi dengan masa depan. Lanai bo ragu kita kerna wari si pepagi. Kerna kai? Karena ada Kristus yang hidup di dalam aku. Bage. Adi Rasul Paulus ngatakenca, "Ya, hidupku bukannya aku lagi, tetapi Kristus di dalamku." Lagu enda situhuna ibuat dari kata-kata Rasul Paulus. Mate ntah nggeluh gia aku, tetapi Kristus tetap nggeluh bas diri. Kristus tetap ipuji ras ipermuliakenNa. Uga kita ndalani kegeluhenta sedekah e. Temanta nina kegeluhen si ipelimbarui. Kegeluhen si ipelimbarui. Si jadi penungkunen man banta i bas paksa enda. Kegeluhen si uga nge si idapeti Dibata i bas pusuhta i bas paksa enda. Kegeluhen si uga nge si idapeti Tuhan i bas kegeluhenta, i bas pusuhta, i bas paksa enda. Engkai makana enda jadi penungkunen man kami, ya man banta i bas paksa enda? Megati bagi kata kami ndai, iman kepercayaanta man Tuhan, mon-mon hanya sekedar di mulut saja. La nggeluh i bas kegeluhenta setep-tep wari, la seh ku pusuh i bas kita ndalani wari-warinta. E makana mon-mon la teridah, siapakah kita sebenarnya di dalam hidup ini? Adi memang tuhu-tuhu kegeluhen si ipelimbarui idapeti Dibata i bas kegeluhenta, setuhuna enda harus teridah arah perdalanen kegeluhenta bas kita ndalani wari-warinta. Kai gia si terjadi i bas kegeluhenta, Kristus tetap menjadi yang terutama dan pertama. Me bage me. Kami melala pengalaman-pengalaman pelayanan kami si lakuken kami. Sope lenga kami jenda. Nterem kal jumpai kami, kita, kalak Kristen, khususna pelayanan kami ifokusken kami selama i klasis. Fokusken kami, ya, ku jemaat GBKP. Nterem pertua diaken yang sudah berdiri di atas mimbar, tetapi sebenarnya bukan Tuhan yang dia layani. Nterem jemaatta, perpulungenta, tutus ku gereja. Hampir banci sikataken jadi pengurus ras si debanna kerina tutus tempa ertoto man Tuhan. Tetapi di balik semuanya itu, banyak hal yang dia pegang dalam hidupnya. Lit kita bas kita kalak Karo enda nina si malang ate. Si malang ate ertina bas babah kerna pemeteh-pemeteh ibahanna. Ngeranakenca ia enggo sinik kalak e kerina. Lit gia perubaten-perubaten kai je rehkenca ia ngerana sangka babah saja ibelaskenna. Enggo mis sinik kalak e kerina, la pang ise pe nimbaksa, em ia. Lit ka i bas ia erbinaga, banna ka kerna pelaris-pelarisna. Banyak hal ilakuken. Gelah terjagai rumahna, banci sikataken kai ibahanna ntah kai-kai datas pintuna, ibahanna i bas suki-suki kerina kerna tanahna. Lit kang jelma enda, gelah tetap sukses i bas pendahin. Kai si ilakukenna? Lit ka banna i bas kantongna ntah kai-kai je gelah kai, gelah aman kedudukenna. Apakah kita masih ada yang hidup di dalam kehidupan yang demikian? Enda me si iterobos kerna Raja Hiskia i bas paksa si e. Ulanai sembahndu gana-gana, ulanai sembahndu dibata-dibata si deban, seakaten Tuhan ngenca si patut man sembahen, nina. E maka tadingkenlah si e kerina, nggeluhlah i bas kegeluhen si mbaru. Puji Tuhan, aloken Ia jadi Tuhan ras Juru Selamat. Kerna kerina kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, itu adalah hanya untuk damai sementara. Kentisik ngenca e kerina. Jangan pernah warisken kutuk nandangi anak-anakta i bas geluhta, tetapi wariskenlah berkat, yaitu kasih Tuhan di tengah-tengah keluarga. I bas kitab Keluaran katakenna, seh ku kesusuren si peteluken si peempatken. Kerina si kutuk e pasti erkesehen. La bas kita, la bas kita genduari kenana. Hati-hati ke anak cucu kita. Yang mana mau kamu wariskan saat ini? Apakah kehidupan yang baru, kehidupan di dalam damai dalam Kristus, ntah kutuk i bas kegeluhenta? Itu adalah pilihan man banta. Tetapi pengarapen kami, mari hiduplah i bas kegeluhen si mbaru. Tadingken kerina biak-biak si la ngena ate Tuhan. Tadingken hal-hal si ateta guna menyembah dibata-dibata si deban i bas kegeluhenta. Karena sudah ada Yesus menjadi Juru Selamat i bas kita ndalani kegeluhenta. Kai gia si terjadi? Kai gia si jadi tantangenta? Bagi kiniteken Raja Hiskia min kinitekenta e. Tetap Dibata isembahna. I bas penakit mekelek si ihadapina, ipindona man Tuhan, justru perpanjangan umur si ialokenna i bas kegeluhenna. Baru si berikutna, kegeluhen si mbaru ningen e berarti teridah i bas perdalanen kegeluhenta. Rusur kami berkhotbah ngatakenca, ula min kita nggeluh bagi bindoran ning kami. Me tandaindu nge bindoran. Adi bas bahasa Indonesia, bunglon nina. Iya, bindoran. Bunglon. Kegeluhenna berubah-ubah. Adi ku bas batang kayu kin ia, warnana bagi batang kayu. Adi ku bulungna kin ia, warnana enggo meratah. Adi ku taneh kin ia, enggo bagi taneh warnana, me bage ma situhuna. Em bindoran. Em bunglon. Ngatakenca, megati pe kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken lit ka perbagidina. Bengket kita ku bas gereja enda sikap kal perwista. Kita pertua diaken enda pake jas, pake dasi, adi kami, ya, sada hal kegeluhen si mbaru dat kami. Adi kami barenda jas, jarang kal erjas, jarang kal erdasi, sebab kami erbatik saja pandita enggo banci daerah Gugung bage me ia. Iya. Iya, perwista kam si diberu, ia mejile kerna kebayan we. Apalagi bas Natal-Natal da kam, ia berbeda kal penampilenta kerina dahin-dahin. Bage pe genduari sikap kal perwista, buka beluh te kita enda pe Mamre, me bage me ia. Tetapi, apakah kinijilen daging kula, kinijilen tampilenta i bas wari enda, apakah sama dengan penampilan kita nanti di luar sesudah keluar dari gereja? Badia kita, mon-mon, muji ras mpermuliaken Tuhan. Rende kita ertoto man Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhen enda. I bas gereja enda, tempa kita badia gereja. Tetapi pulang dari gereja, hari Senin seh hari Sabtu, apa yang kita lakukan? Me bage me ia. Ja kita lang, ja kita seh, lalah enggo bagi kalak ah ndai kita. Bage maksudna bagi bunglon ndai. Nah, hidup di dalam kehidupan yang baru berarti hidup bagi perubahan. Ya, banci sikataken bagi perubahan, ya, ulat jadi kupu-kupu. Itulah kehidupan yang baru. Uga kin kerna kegeluhen enggo rusur mungkin sibegi kerna ilustrasi enda. E maka lanai buturiken kami dari awal sampai akhir. Adi dari ulat sampai kupu-kupu, ulat lebe ia jadi kepompong. Jadi kepompong jadi kupu-kupu. Ngatakenca, ia adi sinin kerna perdalanen kegeluhen ntah pe perubahan si ialami kupu-kupu enda, gaya hidupna si ngena atena pe tuhu-tuhu berubah. Adi nai sangana ulat, ia si idaramina kai, ingan-ingan si mbau. Me bage me ia situhuna. Ingan-ingan si mbau. Tetapi dung kenca ia kupu-kupu, kai si terjadi? Si idaramina ingan-ingan si merim, bunga yang dia hasilkan pun kai? Ia madu. Em si idaramina tuhu-tuhu luar biasa. Ia, dari gaya hidup si ngena atena, cara pandang, pola pikirna, tuhu-tuhu berubah kerina. Itulah pembaharuan si ia ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta enda. Dung kenca kita kalak Kristen sedekah enda, apakah sudah lain cara pandangta natap doni enda ntah la? Ku ja nge perayakenta, ku ja nge siarahken kegeluhen enda? Apakah tetap denga bagi kuan-kuanta kalak Karo, taren ngayaki si man tadingenken, lupa si man ayak? La denga perbagi dina kegeluhen enda. I bas paksa enda ikatakenna kegeluhen si ipelimbarui. Mari kita mengubah pola pikir, mari kita mengubah gaya hidup kita. I bas kita ndalani kegeluhenta dengan mengarahkan hidup kita kepada Kristus. Bage pe i bas paksa enda kita ngelakoken kerna kercarani. Adi sigetken kerna temata enda kegeluhen si ipelimbarui nina. Berarti kegeluhen si ipelimbarui, kegeluhen si enggo nggeluh i bas Kristus, si enggo nggejapken kekelengen Tuhan, perkuah ate Tuhan i bas kegeluhenta. Kalak si enggo nggejapken kekelengen Tuhan, kalak si enggo nggejapken pemere Tuhan i bas kegeluhenna, pemere e labo terjeng kerna erta-erta doni-doni, ntah pe berupa duit, kebayaken, jabatan ras si debanna, lang. Pemere Tuhan yang paling luar biasa nandangi kita itu adalah kehidupan yang baru, e me anugerah pasu-pasu Tuhan kerna keselamatan. Em pasu-pasu Tuhan si mbelinna. E maka adi enggo sigejapken pemere Tuhan e, pasu-pasu Tuhan e i bas kita ndalani kegeluhenta, me patut me kita ngataken bujur man Tuhan. Kalak si enggo ipelimbarui Dibata berarti bersyukur di dalam kehidupannya. Bersyukur arah kai? Arah perbahanen bagi si kataken kami ndai si pertama, baru perbahanen si uga. I bas kita hadir ku gereja, i bas kita nggejapken kerna pasu-pasu Tuhan. Tek kita mon-mon bahwa mon-mon ersaksi ka pe kita. Ya, kam kalak si sukses genduari memang cara si pujiken sekalak jelma. Kam kalak si sukses kal genduari. Kalak si bagenda kal genduari. Mon-mon si peteruk ka ukurta arah pengerananta e. Payo kal pendeta nina. Tetapi kerina si enda labo bekas gegeh. Kerina si enda bekas pasu-pasu Tuhan. Badia ntah la? Seh kal badia. Tetapi megati la sesuai pengakunta e ras perbahanenta, ras pemerenta, i bas kita muji ras mpermuliaken Tuhan. Hanya mon-mon megati terjeng i babah ngenca, terjeng bas bibere ngenca mon-mon pengakun-pengakunta e. Adi ngendesken persembahen pe kita mon-mon, siakuken kang man Tuhan. Bujur Tuhan, arah pemerendu e. Bujur Tuhan, pasu-pasundu e. Tek kami kiniliten si lit i bas kami e, rehna i bas kam nari kap nina. E makana iulihken kami mulihi man bandu sebagai pengataken bujur kami. Tapi si jadi penungkunen, apakah kita sudah memberikan yang terbaik kepada Tuhan arah kerina pemerenta? Me bage me ia situhuna. E makana mari siukur-ukurken perdalanen kegeluhen enda. Kerjarani ngatakenca berarti nginget kerna perdalanen kegeluhenta di dalam 1 tahun perjalanan pelayanan ntah pe i bas kegeluhen. Berarti rukur kita je. I bas kita ndahiken kerina dahinta, sigejap-gejapken pasu-pasu Tuhan. E makana adi bangsa Israel i bas paksa si, i bas ia ndahiken kerina dahinna, iendeskenna man Tuhan, ertoto ia man Tuhan gelah ipasu-pasu Tuhan. E makana i bas hasil si ialokenna, labo pangkel ia mansa lebe kerna hasil kerja, hasil panenna, sope lenga iendeskenna man Tuhan, em kegeluhen bangsa Israel. Adi bagi buah bageh ndai apai si mburnisna, ipepulungna lebe, ipilihina, ipilihina, ipilihina. Apai si mejilena, em si ibabana ku Rumah Pertoton, iendeskenna man Tuhan. Adi asuh-asuhen ndai kin ipilihina apai si mburna, ia apai si mejilena, em si ipilihna, ipersembahken jadi persembahan tutungen man Tuhan. Berarti ertina semua itu adalah yang terbaik. Persembahan-persembahan si berikan kita man Tuhan jangan pernah sisa-sisa, karena Tuhan tidak mau sisa-sisa. La ngena ate Tuhan sisa-sisa e, la. Adi perban lit nge i bas kita, perban lebih siakap i bas kita, maka ngasup kita mereken yang man Tuhan, lenga labo terbaik e, la. Karena Tuhan tidak mau sisa-sisa, la. Tetapi yang paling baik, yang terutama i bas kegeluhenta. E makana adi sungkunindu kami perdalan kegeluhen kami, tantangna kami erjabu, aku la pernah kal kuendesken gaji full man Nora i bas jabu. Tehna nge gajiku, tapi labo pernah, mis nge kupotong lebe perpuluhen kami. Potong perpuluhen 10% arah gaji e, em kubereken, em kujemang kubereken man Nora. Sisana, em silakuken kami. Karena adi ipake lebe, sisisihken lebe kerna kebutuhen-kebutuhenta, sehasan digan pe, kita tidak akan pernah mampu untuk memberikan yang terbaik man Tuhan. Bage me ia. Em kerna pengejapen kami, em silakuken kami. Em makana mis nge potong e, makana endesken. Adi si man jemaken Nora, endesken man Nora. Bage me ia. Em pelajaran silakuken kami, janah mulai kuliah, em enggo ilakuken kami, la kenca kami ersembah man Tuhan. La kenca kubereken perpuluhenku, enda berbicara masalah perpuluhen lebe. Ia, la kenca kubereken perpuluhenku man Tuhan. Uga gia buena kudat kerna pemasuken i tengah-tengah keluarga. Semua itu kan habis sia-sia, em penggejapenku. La kueteh ku ja marpar merap pemere Dibata. Tetapi adi kubere perpuluhen e, adi kubere kuulihken sitik arah pemerena e bas kegeluhenku, tanggung jawabku, kai si terjadi? Sitik gia pemere e mon-mon, banci kunikmati. Bias sehasa kari waktuna, la sitik pe kekurangan, lit kenca hal-hal tertentu, pasti Tuhan cukupkan. Em pengalaman-pengalaman kami. Em makana artina, jangan pernah takut untuk memberi man Dibata. Berekenlah si mehulina man Tuhan. Siukur-ukurken perdalanen kegeluhenta. Sada tahun enggo ibentasi kita bagi tulisken kami i bas amplop. La kin luar biasa kapndu kegeluhenta i bas wari e? Banci kita pulung bagenda teremna, bagenda padatna i bas paksa enda. Tetapi lit kita i bas kejuah-juahen, sehat-sehat, totoken, tetap kita mejuah-juah i bas wari-wari si reh enda. Teman-temanta, seh kenca COVID-19 enda ndai, kai si terjadi? Menikmati kegeluhen pe lanai bue sempat. Perban COVID enda ndai enggo ku ja ia? O bage me ia, enggo lebe ia ngarap. Kita genduari mejuah-juah kesehatan. Jadi sikerajangenta, la kin e pasu-pasu Tuhan si mbelinna. Itambahken ka pendahin-pendahin, pasu-pasu Tuhan si mbelin i bas kegeluhenta. Anak-anak tetap ipasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu si apai nari si ateta ibereken Tuhan man banta? Coba sirenung-renungken. I bas waktu enda, i bas tiap tahunna, enda sada kedahin rutinitas i bas gerejanta GBKP, e me kerna kerja rani. Mari renung-renungken pemere Tuhan e i bas kegeluhenta. Adi kami menganggap kerja rani e, e me jadi dalan man banta ngataken bujur man Tuhan, i bas sada tahun si enggo banci sibentasi, bage pe kita erpengarapen man Tuhan dalam satu tahun ke depan i bas kita ndalani kegeluhenta. E makana palas kami, e me i bas Kuan-kuan 3 ayat 9 seh 10, i jenda ikatakenna nina, "Mehamatlah man Tuhan alu mempersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Adi bage perbahanenndu, la banci lang dem lumbungndu alu gandum, dingen alu anggurndu sampur, seh maka lanai sigat ingan munikenca." Labo ngatakenca si peduaken enda ndai jadi tujunta, la. Tetapi yang paling penting, berikan yang terbaik man Tuhan. Sebab igejapkenndu kerina kiniliten si lit i bas kita, itu adalah berkat Tuhan i bas kegeluhenta. Ngataken bujur man Tuhan labo banci ngerugiken kita. E maka adi kami ngatakenca, adi rugi iakapndu i bas paksa enda mereken persembahan kerja rani man Tuhan, labo perlu kam mere. Adi kami ngatakenca, karena Tuhan tidak butuh orang yang terpaksa. Tetapi Tuhan yang Dia butuhkan, uga kam kecapken keleng ate Tuhan e i bas geluhndu. E maka adi kami ngatakenca, Tuhan tidak butuh duit itulah. Tetapi bagaimana kita mengungkapkan iman kita arah pemere Dibata i bas geluhta, itu yang Tuhan butuhkan. Bage me ia. E makana, mari totoken pemerenndu e. Totoken pemerenndu e. Adi memang enggo salang pusuhndu, asa e iberekenndu man Tuhan. Itulah yang terbaik saat ini yang mau kam sampaikan kepada Tuhan. Itulah berikan sama Tuhan. Yang paling penting dari hatindu, memang itulah yang terbaik itu. Jadi jangan paksakan hati, jangan paksakan kegeluhen, tetapi gejap-gejapken kerna pemere Tuhan e ngenca si pentingna. E makana selamat ngelakuken kerja rani, selamat ersembah man Tuhan i bas paksa enda. Mari sama-sama memberikan yang terbaik guna Tuhan arah pasu-pasu si ialoken kita i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu arah katandu si banci ibegiken kami. Iajarindu kami gelah kami ngasup nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Ngaloken Kam jadi Tuhan ras Juru Selamat kami i bas kegeluhen kami. Ai makana alu si e Tuhan, ngasup kami ngendesken perdalanen geluh kami si tep-tep wari nandangi Kam. Kai gia si terjadi i bas geluh kami, la gia bagi ukur kami si terjadi, tetapi Tuhan tetap ipermuliaken Kam. Kristus tuhu-tuhu jadi Dibata si pertama, jadi utama i bas geluh kami. Lanai kami nggit nembah dibata-dibata doni enda. Lanai kami nggit ernalem nandangi dibata-dibata doni enda. Tetapi tuhu-tuhu Kam jadi Dibata kami. Man bandu ngenca kami ernalem, erpengendes. E makana alu si e Tuhan, si iturunken kami pe nandangi anak kempu kami. Labo terjeng kinibayaken-kinibayaken doni enda, tetapi si iwarisken kami tuhu-tuhu kiniteken, e me kemalemen ate, keriahen, kekelengen si isehkenndu i bas kami ndalani geluh kami si tep-tep wari. Bage pe tanda pengataken bujur kami nandangi Kam. Tanda kami ngaloken bahwa kiniliten si lit i bas kami e iajarindu kami, gelah ngasup kami mere i bas perayaan kerja rani pe i bas paksa enda. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, si masu-masu katandu. Gelah tuhu-tuhu Bapa, ngasup kami mpersembahken si mehulina, tandana kami mehamat nandangi Tuhan. Enda toto ras pengarapen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Genduari mari asa bancina radu tedis kita kerina. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kena paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras. Perpulungen kundul kam, gundari sapaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas kebaktin minggu enda. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Ulangen 16 ayat 16b seh ayat 17. I bas kita ngendesken persembahenta, Mari kita rende i bas Kitab Ende-enden 471. Gundari mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua syafatta, ertoto kita. Malem ate kami, meriah ukur kami, Tuhan, nggejapken pasu-pasuNdu. BerekenNdu kami gegeh, kejuah-juahen ntah pe kesehaten. Ipasu-pasuNdu kerina dahin-dahin si lakuken kami. Bage pe icukupkenNdu kerina keperlun-keperlun geluh kami. Bujur ikataken kami nandangi Kam. Tek kami, Tuhan. Kerina kiniliten si lit i bas kami e, rehna i bas Kam nari. E makana Bapa, la kami ngasup, la kami bang, adi la kami ngendesken, la kami nehken pengataken bujur kami nandangi Kam i bas penggejapen si lit i bas kami. E makana erpengarapen kal kami, aloken pasu-pasu persembahen si enggo iendesken kami bas kebaktin enda. Mindo kal kami nandangi Kam, gelah tuhu-tuhu persembahen enda ipasu-pasuNdu bagi bunga si merim i adep-adepen Tuhan, janah pasu-pasu gerejaNdu, pasu-pasu serayanNdu si mengelola kerna keuangan enda, gelah ngasup makekenca sue ras si ngena ate Tuhan. Bage pe pasu-pasu si tading i bas kami, pasu-pasu dahin-dahin si lakuken kami, gelah ertambah-tambah Tuhan pasu-pasuNdu e i bas kami ndalani geluh kami setap-tap wari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, kerna perdalan pelayanan i tengah-tengah gereja. I bas minggu enda, ibenaken kami me, Tuhan, kerna perdalanen pelayanan kami, perpulungen jabu-jabu i bas rumah kami masing-masing. Tuhu-tuhu dahin enda nterem denga kami si lit i bas kebiaren-kebiaren, i bas situasi pandemi COVID-19 i bas paksa enda. Tapi Tuhan, ipetetap kami ukur kami. Sebab enda ilakuken kami guna kiniulin perdalanen pelayanan i tengah-tengah gereja, mempersiapken diri kami guna ngikuti Pekan Keluarga si nandangi ilakuken kami 2 minggu si reh enda. Bapa si ni Surga, kerina si enda iendesken kami nandangi Kam. Gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Ola permelakenndu gerejaNdu, tetapi tuhu-tuhu pasu-pasuNdu, kawalindu, gelah tuhu-tuhu arah dahin enda, Bapa, banci terpuji termulia Kam. Reh ngasupna kami mpersadaken arih kami, reh gegehna kiniersadan kami i tengah-tengah gerejaNdu, Jalan Sisingamangaraja enda. Bage pe mindo kal kami nandangi Kam, ajari kerina ngawan i perpulungen Tuhan. Bage pe rikut ras kami kerina serayan, gelah tetap kami ngasup guna ngikutken protokol kesehatan i bas ndalanken kerina dahin-dahin pelayanan enda. Ajari kerina serayanNdu pe, si mabai kerina perpulungen jabu-jabu enda. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, ajarindu gelah ngasup ia, Tuhan, guna nehken kataNdu e bagi si isura-surakenndu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto kami nandangi Kam kerna kinaturang kami si nggejapken pasu-pasu Tuhan i bas ia ndalani kegeluhenna setap-tap wari, e me keluarga Bapa Gilbert Pinem. I ja Tuhan, erkite-kiteken kerna pasu-pasu Tuhan, enggo tambah 1 tahun umur anak i tengah-tengah jabu, Jordan Pinem. Janah kerina keluarga lit i bas kejuah-juahen ntah pe kesehaten. Tek ia, Bapa, kerina si enda bekas pasu-pasuNdu i bas kegeluhenna, labo bekas gegeh, labo bekas kepentarenna, tetapi perban Tuhan si ngarak-ngarak anak i tengah-tengah jabu. E maka Kam tetap si mereken panjang umur, kesehaten, kejuah-juahen. Janah erpengarapen kami pasu-pasu masa depanna pe, gelah kemalemen ate, keriahen, kesuksesen jadi sikerajangenna. Ertoto kami nandangi kerina keluarga, gelah Kam tetap si mereken pasu-pasu Tuhan, keluarga enda lit i bas sehat-sehat mejuah-juah, i bas ia ndalani kegeluhenna setap-tap wari. Ertoto ka pe kami nandangi kerina sinaturang kami si enggo mereken tanggung jawabna, kalak persembahen bulanen ntah pe persepuluhenna. Kam si ngaloken persembahen enda. Kam si masu-masu persembahen enda bagi jadi persembahen si merim i lebe-lebe Tuhan, janah pasu-pasu tetap kekelengen kami enda. Pasu-pasu kerina isi jabuna, gelah kemalemen ate, keriahen ukur pe tetap jadi sikerajangenna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe Tuhan, ertoto kami, ikut kami ermeriah ukur i bas pasu-pasu si ialoken kerina sinaturang kami si tergelar ntah pe si tertulis gelarna i bas momo enda, e me si ngerayaken ulang tahun i bas sada minggu si reh enda, 31 Oktober seh 6 November. Ertambah-tambah kerna kemalemen ate, keriahen i bas kerina kegeluhen anak kekelengenndu enda. Makana i bas ertambahna usiana, Ertambah-tambah min kinitekenna nandangi Kam. Reh dewasana ia muji ras mpermuliaken Kam, bage pe i bas ertambah-tambahna usiana, ertambah-tambah kemalemen ate kejuah-juahen i bas kegeluhenna, janah mindo kal kami nandangi Kam. Gelah Kam tuhu-tuhu si masu-masu kerina masa depan subuk jabu, bage pe masa depan i bas persekolahan, anak kuliah, bage pe ras si debanna, gelah tuhu-tuhu Tuhan, kemalemen ate keriahen ukur, tetap jadi sikerajangen kerina kekelengen kami enda. Ertoto ka pe kami nandangi sinaturang kami, keluarga si berulang tahun, e me ulang tahun perjabun, keluarga Bapa Silvia Sinulingga, bage pe ras keluarga serayandu Pertua Emeritus Bapa Desi Sitepu. Bapa si ni Surga, kerina si enda pe bekas pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabuna. I bas kiniarsadanna sedekah enda, tek ia i bas erbage-bage tantangen kegeluhen i tengah-tengah jabu, kerina si ngasup ia mbentasisa, janah tetap ia ersada seh i bas paksa enda. Perban tuhu-tuhu Tuhan si Mada Kuasa, Dibata kepala jadi i tengah-tengah jabuna. Makana i bas wari-wari si reh enda pe Kam tetap si mereken kemalemen ate keriahen, kesehaten ku tengah-tengah jabu, gelah alu si e Bapa, reh ngasupna pe ia muji ras mpermuliaken Kam i bas ia ndalani kegeluhenna setap-tap wari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto ka kami nandangi kekelengen kami si tetap i dalam proses pengobatan kerna kesehatan, bage pe si lit i bas keadaan kurang sehatna i bas paksa enda, si enggo tertulis gelarna lit 17 kalak, bage pe itotoken kami ka kekelengen kami Nini Karunina si opname Jakarta, bage pe Nande Lajor beru Karo si opname i Medan. Bapa si ni Surga, iendesken kami kerina kekelengen kami enda nandangi Kam, Tuhan. Gelah Kam tuhu-tuhu si masu-masu i bas kerina proses penyembuhen bage pe i bas kesehatan si kurang i bas paksa enda. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu kerina tambar pangan inem si ipankenna. Gelah alu si e, Tuhan, kesehatan kejuah-juahen tetap jadi sikerajangen kerina kekelengen kami enda. Bage pe i bas paksa enda, Bapa, ertoto kami nandangi persiapen pemasu-masun kekelengen kami, Leni Windasari beru Meliala, bage pe ras Jastri Mei Saragi. Si ersura-sura mpersadaken arihna i bas ngaloken pemasu-masun i bas tanggal 12 November. Bapa, kerina si enda iendesken kami nandangi Kam. Gelah Kam tuhu-tuhu si masu-masu kerina rencana enda. Kam si mpersiapken kerinana alu mehuli, e makana seh i bas hari hana kerina dahin rencana pemasu-masun enda erdalan alu mehuli, maba kemalemen ate keriahen nandangi kerina isi jabu. Bapa, i bas paksa enda pe, la lupa kami ertoto nandangi kekelengen kami, keluarga serayandu, pertua Bapa Febri Sembiring, i ja i bas piga-piga wari si enggo lewat Tuhan enggo ngadap man bandu, orang tua i tengah-tengah rumah, nini beru Ribu. Bapa si ni Surga, iendesken kami kerina keluarga Sembiring enda bagi persangkep geluhna nandangi Kam. Gelah Kam tetap Dibata si erkuasa, si masu-masu, si mereken keriahen, kesehaten, bage pe si mereken gegeh kata pengapul, gelah alu si e Tuhan tetap ngasup keluarga enda natap alu erkemalangen nandangi Kam. E makana i bas ia ndalani kegeluhenna pe isalihkenndu karun ate enda jadi kedamen i bas geluhna. Bapa, kentisik nari iendesken kami me persembahen kerja rani nandangi Kam. Landek meriah ukur kami rende muji Tuhan. E makana aluken pasu-pasundu kami i bas ersembah, gelah tuhu-tuhu arah kerja rani enda pe terpuji termulia gelarNdu. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen ulih peranin si mehulina man Dibata. E makana i bas si enda kari ipimpin kerna diagonta, i bas proses persembahen ngendesken kerja rani enda, bage pe ibabai kerna song leader ras pemusikta i bas kerina ende-endenna. Ya, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, jenda bereken kami sitik penjelasen i bas kita nehken ulih peraninta i bas paksa enda. Jadi, kari si pemena lebe i bas nehken persembahen ku lebe, e me kap sektor Rindam Telu. Jadi sektor Rindam Telu, erbaris kam kari kerina i darat nari, dung sektor Rindam Telu kari ilanjutken ku sektor telu. Dung sektor telu ilanjutken ku sektor Rindam Dua, dung Rindam Dua, sektor dua, dung sektor dua ku Rindam Sada, dung Rindam Sada ilanjutken ku sektor sada. Jadi, bagendam kari secara berkelanjutan saja kam, lanai ilebuh kami sada persada. Jadi, sektor Rindam Telu kari masuk si arenda, erdalan kam ku lebe enda, mbahkenndu amplopndu ku bas amplop nen i ja sektorndu, ku keranjang sektorndu kari tamandu, ndarat kam arenda, kembali kam ku ingan kundul. Keri sektor Rindam Telu, langsung saja kam sektor telu maju ka ku depan pintu gerejanta. Nenndu ka kari amplop keranjangndu, ku je ka tamandu amplop, kembali kam ku ingan kundul arah sebelah kanan. Jadi bagendam kari perdalanen kerna kita nehken kerja raninta sambil kita landek ku lebe enda. Jadi endam sitik penjelasen, kam si erjujung kari si maba luah, kam me arah lebe, kam me kari ikuten ngawan ni perpulungen. Jadi bagendam kerna proses perdalanen nehken kerja raninta i bas paksa enda. E makana man bandu senina turang kami, sektor Rindam Telu, enggo banci kam mbuat ku inganndu ku lebe gerejanta enda. Musik enggo banci i. kam kerina sektor telu, tambah-tambah rejekindu, tambah-tambah kesehatenndu kerinana. Damai sejahtera jabundu, sektor telu. Ya, mari ras kita ertoto. Ya, kundul kam. Ertoto kita kerna persembahan kerja raninta. Meriah kal ukur kami, malem ate kami, Tuhan. Mbelin kal tuhu pasu-pasundu e igejapken kami i bas geluh kami. Tek kami, kegeluhen kami seh i bas wari enda, kejuah-juahen si lit i bas kami e, si e kerina bekas pasu-pasundu, labo bekas pemeteh kami, labo bekas gegeh kami, e makana lit denga kami seh i bas wari enda. Terlebih i bas kerina tantangen-tantangen kegeluhen si ihadapi kami. Malem ate kami, iberekenndu kami tetap kejuah-juahen e. E makana ikut kami muat bagin i bas pesta kerja rani i tengah-tengah runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Bapa, tuhu-tuhu itatapndu kerna pusuh kami sekalak-sekalak. I bas kami ngataken bujur nandangi Kam. Enda me Tuhan, si mehulina si banci iendesken kami i bas tahun enda. E makana erpengarapen kal kami nandangi Kam. Ula nindu kerna belinna kerna pemere enda, tetapi pusuh kami si dem alu keriah, pusuh kami si dem alu ngataken bujur, si endalah itatapndu Tuhan, gelah tuhu-tuhu arah si e Bapa, ulih kerna kerja rani enda, banci maba kemalemen ate, keriahen i bas jabu kami sekalak-sekalak, i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. E makana i bas wari-wari si reh enda, banci min tetap terpuji termulia Kam i bas perdalanen geluh kami. Bapa, mindo kal kami, pasu-pasundu kerina kegeluhen kami. Bereken kejuah-juahen dame. Bage pe ajari kami gelah tetap erkemalangen nandangi Kam. Mindo ka pe kami, Tuhan. Pasu-pasu kerina dahin-dahin si ilakoken ngawani perpulungenndu. Bereken gegeh kepentaren, gelah tuhu-tuhu Tuhan kesuksesan jadi sikerajangenna. I bas kerina dahin-dahin si ilakokenna, i bas usaha si ilakokenna, e makana arah si e kerina Tuhan, ertambah-tambah kemalemen ate, i bas ia ndalani kegeluhenna setep-tep wari. Terlebih i bas kami natap sada tahun pelayanen ku tahun 2022. Kam tuhu-tuhu si masu-masu. Kam si tuhu-tuhu si erkuasa gelah tuhu-tuhu arah persembahan kerja rani bas wari banci reh ulina pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Enda me toto ras pengarapen kami, iendesken kami persembahan enda, iendesken kami kegeluhen kami nandangi Kam, i bas gelar Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, i bas keriahen ukur si enggo banci sigejapken i bas paksa enda, tuhu-tuhu si e ncidahken kerna kemulian Tuhan i bas kebaktin enda. Makana guna mpegegehi kerna perpadanenta i bas kita ngelakoken kerna kerja rani enda, asa bancina mari radu tedis kita kerina sisahken perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekadta? Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadna? Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, Kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Mari sipebegehi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 414. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak mbak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dur si ilat, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, bagekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu Dibata kam, janah ibereNa kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuNa kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Mari sidungi kebaktianta alu erbahan paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng, enggo dung, kundul kita lebe. Ya, man bandu panitia, gelah reh kam ku jenda guna ngelanjutken acaranta. Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Jadi, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, sebab banci denga kita ngelakoken kebaktian bas wari enda, bage pe kerna acara kerja raninta erdalan alu mehuli. Jadi kami i bas panitia kerja rani ngataken bujur man kita kerina, ertambah-tambahlah pasu-pasu si ibereken Tuhan i bas keluarganta masing-masing, ertambah kesehatan ras gegeh si iberekenNa man kita kerina. Jadi sekali nari kami i bas panitia mbue ngataken bujur man kita kerina perpulungen i bas pelaksanaan kerja raninta bas wari enda. Jadi kami panitia mindo man kita kerina ola lebe kita mulih, sebab lit isikapken kami cimpa, melala cimpa isikapken kami, jadi ras-ras kita menikmati cimpa ini, jadi sope denga kita mulih, ya, kita sama-sama kita menikmati cimpa yang sudah disiapkan oleh panitia. Jadi kita tunggu dulu di tempat duduk masing-masing. Jadi, di sini juga ada kami siapkan lemang pulut putih, ini bukan bohan-bohan. Jadi, kami panitia pun rencana ini lemang dijual di luar seharga 70.000 satu bambu, walaupun nanti melebihkan, kami ucapkan terima kasih. Tapi untuk dari harga panitia itu harganya 70.000, termasuk juga mungkin sayuran dan buah-buahan yang ada di depan ini sebagai dekorasi, rencana panitia juga nanti akan dijual di luar gereja. Si barem bas kami panitia, sekali nari kami mengucapkan banyak terima kasih. Bujur.